Чурапчытааҕы художественная физическэй культура уонна спорт институтугар быйыл алтыс төгүлүн эдэр учуонайдар кэмпириэнсийэлэрэ ыытылынна. Манна республика бары муннуктарыттан сүүстэн тахса эдэр чинчийээччи сэттэ хайысханан кытынна. Бастыҥ үлэлэри эдэр учуонайдар үлэлэрин хомуурунньугар киллэрэн электроннай библиотекаҕа угуохтара. Ааспыт сылга отуттан тахха биир студеннарбыт научнай үлэлэрэ Всероссийскай уонна международнай таһымнаах конкурсарга кыттыыны ылбыттара. Чурапчытааҕы институт иккис куруһун устудьуонката Илона Обутова үлэтэ тыа сиригэр олорор отуттартан түөрт диэри саастаах кэрэ аҥардарга фитнес хайдах дьайарын чинчийиигэ олоҕурар. Эдэр чинчийээччи инникитин бу үлэтин кэҥэтэн маннык күрэхтэргэ өссө да кыттар былааннаах. Ону кэтээн көрбүппэр үтүө өрүттэрэ наһаа элбэх эбит. Бэйэлэрэ самооценкалара үрдүүр, тас кэриннэрэ өссө кэрэ буолан биэрэр. Маннык конференциялар бу эдэр специалистарга учууталларга уонна тренердарга туһалаах дии саныыбыт. Бу манна кэлэммит биһиги опыт атастаһабыт, саҥа ньымалары билэбит. Бу курдук институт спорт эрэ өттүгэр буолбакка, өй-санаа, чинчийии үлэтигэр болҕомто ууран, устудьуоннар бары өттүнэн сайдалларыгар, дьон-сэргэ иннитигэр толлубакка саҥара, кэпсии үөрэнэллэригэр дьулуһар. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Чурапчы.